Selamê Homê, rehmet û bereketê Homê Teala şima pêrin ser bo. Homê Teala şima bi saadet û selametî dinya axiret ezîz serfîraz bikiro. Her kes rahet rûşo. Sukûnetî xwu muhafize bikiro. Tay mendo tikî wa goşdarî çend vatişan mi. Êro ma gerekî zaf zaf hemd û senayê Homê Teala ma bikir. Çira Homê Teala ma rê rindî virazeno daîma. Êro yo nîmetêk zaf pîl şima vînenî, Mêran de ena camîya rind. O bi muawenetî çoy nîyo, bi muawenetî şarî ena dewa. Bi xizmetî reîsî ena dewa. Ina ay ra ino jî yo elametêk o. Homay Teala misilmanîyê ma, axretî ma, dinyê ma aver beno. O aw merdimî ini perey dayê, ini wezîyet ard meydan. Êro çoy yo zîyanêkî nêvirazîyo. Yo nuqsanêkî çoy rê nêvirazîyo. Bîlakis zêdetî virazîyo. Ina ay ra mi vat û ez vana şima rê, Homay Teala wazeno kam o hêtî misilmanî ra şêro, yardimî misilmanan bikiro, misilmanî biwazo, Homay Teala verî ina xizmet a kerdo. Yanî kam o verî xwu bido Homay Teala û biwazo dînê Homê rê, rayê Hezret Muhammed xizmet, di aw ray rê şêro, Homay Teala eno musaade her ca daw. Têna îta nîyo, her ca eno musaade est. Homay ay ma Homay Teala şukur hemd sena bikirî. Homay Teala eno berî xizmetî xwu ma rê akerd. O ma rê musaade kerdo. Ma eşkenî eno ray de şêrî. Ti manayê ke eno ray vernê ma vejî çin yo. Ha, ay ra gerek ma enê ra îbret bîrî, eqlî selîmî xwu biyarî xwu sare. Mutleqa, mutleqa Îslamîyet aver yeno, kemalê xwu ancî vîneno. Çira dişminê Îslam vanê, her kesî xapînenê, vanê Îslamîyet zerar û zîyan, apêtîya, heqîrîya, rezaletîya vanê. Enê jî eno minafiqan sareyê misilmanan vêsî, misilmanê ay ra, misilmanî ra remên, tersên. Ena xwu hêtî. Ay minafiqan hêtî îna xwu gênî şinî, halbukî minafiq wellahî çi reyî ra hez nêkeno. Çi faydeyêkî wellahî nêdano. Çi rey kafir ra fayde misilmanan ra nêvirazîyo, nêvirazîyeno. Lakin misilmane xapîyên. Vanê ma qey kafir ma rê xizmet, yardim keno. Kafir misilmanan ra, Îslam ra hez keno. Rindî wazan wellahî nê zira. Homay Teala jî vano. Û heta êro jî ena zur vejîya. Ena ay ra nêbo. Nêbo ti di eno zeman de xwu eger misilmaney, eger bawerîyê ti bi Homê, pêxemberê Homê est, bawerîyê ti bi dîn Îslam est, bizan dîn Îslam saadet, selamet. El Îslam dîn we dinya amo vatiş. Îslamîyet hem dîn o we hem dinya. Kam xwu bi Îslamîyet bîro, Homay Teala hem dinya dano ci we hem jî axiret dano ci. Ez tersên, mi vatên, Homay her waqit vana, ya Rebbî, dinya bidi yin. Wa Îslamîyet de ma bêrî. Eger ti Îslam dinya yin ra nêdî yin, wellahî ço mi dima nêno. Çira her kes ewel inka şaristan banderî dinya bîyo. Yanî wexto dinya bi rehetî bi yeno. Wexto dinya çinî bi ezîyet mihnet bibo remeno. Ya Rebbî, ino bîyo exlaq misilmanan. Ino ay ra ez daîma vana, mi vat eger ti di eni cîhetê yardimê mi nêkî, ez nêşkena ti rê xizmet bikirî. Ez nêşkena dînî ti rê xizmet bikirî. Çira wexto ti dinya kam hêt mi ra bêro, ti dinya ci ra bîrî, ezîyet, mihnet, felaketa ti îmtîhan bikirî, ya Rebbî, ena şekil ço mi dima nîyeno. Ino ay ra vanan. Yo meseleyêkî kirdasîya esto. Vano dinya bi dore, ne bi zore. Geh li jêr e, geh li jor e. Inay ra, ina qal raşt a. Homay Teala jî vano, "Ve tilkel eyyamu nudawiluha beynen nas." Ino dinya roj ma mîyan şar de tebdîl kenî. Ferta rê danî misilmanan. Ferta rê ma misilmanan ra genî danî kafiran, danî dînsizan, danî minafiqan. Ma eno esna de çi kenî? Yanî tebdîlat virazenî. Lakîn bizanê Homay Teala vano, peynî nusret kam nusret bido mi. Peynî nusret kam nusret bido dînî mi. Kam dînî mi dima şêro, Hezret Muhammed dima şêro. Peynî xalibîyet ey o. O ona bîyo. Ine new ferta rê misilmanî sinix ben. Beno çinî, her kes misilmanî na remben. Vano felaket o, vano musîbet o, kam bibo misilmana gere terkî ehl eyalê xo bikiro. Terkî wetenî xo bikiro. Terkî hurrîyetê heyatê xo bikiro. Ay ra ma dî zaf tersê. Lakin zur bi. Wele kam ino raşî û çirê çî ki cirî nîvirazîyo. Merg eyb nîyo. Bi xeyr bi merg kam Homey dima şîyo, yo nuqsanî ki êro ci di tede nêvirazîyo, o xo di nêvîneno. Ina ay ra şima vînenê Homay Teala rindî do şima. Ino şeş hot serrî şima ço rî mi ra yo ezîyetêkî dî. Yo nuqsanêkî rî mi ra şima dî. Şima zaf rindî dîyo. Şima zanê rizqî şima qimil werdê, kefêkî şima rê mendê. Ha, ina ay ra êr çî ki rizqî şima nêweno. Çî ki dano şima, şima wên. Lakin tikî rizqî şima di ferta rê ferta cîhan di kêmasî bînim. Eceba mi va eno çîyê hêt Homê ra eno, ena zana hêt ma ra. Çimkî ma di sağlam çin. Zaf estî. Sağlam estî. Lakin her kes vano ma sağlam î, ma embazê şima yî. Inka mi rê yeqîn virazîya. Eno ferta, eno kêmasî ki hema ma dewam kenî, rî ay merdiman. Çira konî ma mîyan? Wexto yo nêku ma mîyan, ma ci ra lewme nêkenî. Ma çîk ci ra nîvanî. Çinî lewme dostana beno. Men lewmê xwu dostana keno. Musulman musulmana lewme keno. Musulman dînsiza lewme nîke. Heqî çin o. Çira duşmin heqî çin o men lewme ci ra bikiro. Ê dînsiz heqî mumin çin o ci ra lewme bikiro. Lakin vato vajo eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden. Ez di rayê Homê de şima de embazî kena, şima dostayî kena, wexto zur vejî ma yi ra lewme kên. Torî tu çi bi? Mana ki tu nêwaştên, tu dinya waştên. Dinya tu enka zana belkî dinya tu ra yen guretiş, wellahî dinya ma ra nîyen guretiş. Lakin mebe embazê ma, çira zerar zîyan to reseno ma. Ti ma rê benî leke. Ay ra vana dewam bikirê. Ma zerar zîyan nêresenî ço. Ma tecawuzê heq û huqûqî çoy nêkenî. Ma nîzam û întizaman nêweşînên. Li muqabilî nîzam û întizam de ma hereketî ma çin o. Mudaxileyê ma çin o. Sirf ma qab di nefsî xwu de. Mi va ma di kîyanê xwu de, di ehl eyalê xwu de ma gere Îslamîyet biyarî co. Mi va enê jî ço nêşkeno ma ra bigîro. Ço nêşkeno bêrî vernê ma. Çira? Ma wazenî heqîqî musulmanî di kîyanê xwu de, di ehl eyalê xwu de, di nefsê xwu de biyarî ca. Ma enê de dewam bikî, bi xeyr bo ma qarişî çoy nêbenî. Kam sera şino wa şêro, lakin ma ferza heq vanê, rayê heq vanê, ma vanê bêrê xwu bi şerefê dînî Îslam şerefyab bikirê. Çira? Welillahil izzet we li resûlî we lil mu'minîn. Ezîzî serfîrazî ê Homê Teala. Ezîzî serfîrazî ê mu'minan, ê pêxember. Ezîzî serfîrazî ê mu'minan. Ina ay ra ma vanê kam bibo mu'min, kam heqîqî mu'min bo, we jî bi ezîzî şerefîyê mu'minan ezîz şerefyab ben. Ina ay ra vanê şima vînên. Ino amayîş, ino arzû Homay Teala di qelbê şima di viraşt. Şima pê nêşkênî nêrî. Yanî çoy jî nîyeno şima ra nêvano bêrê. Çoy lave jî nêkeno, o nêvano. Lakin yo arzû kî di qelbê şima di virazîyeno, şima yenê. Ê bizanê ina arzû di yew hikmetêk est. Yew maneyêk ina arzû di est. Ina ay ra ino arzû aw. Şima aw. O goşdarî mi kenî. Ez vatişî wi wazen Homay Teala. Ew şima rê lazim Îslamîyet çi wazen ez ay şima rê vana. Şima jî ay eşnawên. Hinî badê şima rê ya lewmekî nêmaneno. Ya Rebbî ço ma ra nêva. Ço dawetî ma nêkerd. Ço nêva bêrê îtaê Homê bikirên. Bêrê îtaê Hezret Muhammed bikirên. Bêrê rayê Hezret Muhammed şêrê Homa dinya axiret dan şima, ço bena selahiyet ma rê nêva. La eno selahiyet mi est û ez şima rê vana. Ti vaj çira? Daîma di dinya de yew merdimêk eşkaw gurî biko, eşkaw dinya weşî, eşkaw Îslamîyet virazo, eşkaw Îslamîyet hewano, eşkaw dîndarî virazo, eşkaw dînsizî virazo. Tek yew merdimêk bîyo ma, 10 merdim pîya nî, tek anc yew merdimêk o. Yew sarêk û yew fekêk yi est. Şima vînên ayna. Ê mi jî ez tek yew merdimêk a. Senî bi yin o arzî îradeyê xo ano ca, bi mi jî îradeyê arzî xo ano ca. Çi ano ca? Yanî bi mi jî hîdayet, rayê heq, ezîzî û serfirazîyê dinya axiret bi mi bi şima dano. Bi şima dano ramojnayîş. O kam di ino ray di bêro, dewam biko dano ci. Şima vînenî. Ez daîma vana şima ra. Ez rindî û selametîyê şima wazena. Seadet û selametî şima wazena. Ino rindî, seadet, selamet Homa şima rê rayê verî akerd. Yanî rayê verî akerd û kam çî ano ca. Çimkî Homay Teala wext vano, "La yuxeyyîru bi qewmin hetta yuxeyyîru ma bi enfusihim." Nîmetî xwu, rindî, selametî xwu însanan ra nîgeno, qewm ra, çi qewmêkî ra nîgeno. Heta yê nîyetî xwu nîxerib. Heta nîyetî xwu nîbedelnî, ez îhsanatî xwu, nusret û yardimî xwu, ew mexfîretî xwu nîbedelnena. Ena tabiê rey ma. Şima dî Homay Teala nîyetî şima rind kerdo. Eno jî elametî rindîyê nîyetî ya. Ew nîyetî xirab û nîyeno. Ena nîyet Homay Teala nîyetî ma rind o. Gere ma em bikir ê nîyetî xwu ma bikirî raşt. Di eno nîyetî xwu de dewam bikir. Tikî kêmasîyê eqil esto. Çira? Îlm, îrfan tay o. Şar enka bonderî vatişî minafiqan bîyo. Bonderî vatişî dînsizan bîyo. Bîyin xapîyo. Eno anca wextî yeno derhal yew merdimê ki vajo banî şima rê zerar o ha, xeberê şima şima bibo. Banî pênî xirab o, vat û vat terseno. Apê şino. Vano, senî vano? Ya eno baş ko, ew jî baş ko. Ena bena misilmanî baş ko, eno jî baş ko. Ela ena baş ko, ti çira nê, nêbeno. La eno baş ko, ew baş ko. Eno wextê ti eno ay ca verda, eno şirî yoy beno, di heb nîyeno. Di zebeş, Tirk vanê, bir koltukta sığmaz. Eno jî baş ko bikî bin çengî xo. Ew baş ko ti ay bikî bin çengî xo, eno wirdîno yew kon ma. Ew wextî yew kon ti têna mane. Ha, têna mane, belê. Lakin bizan, qudret û quwet ê Homê Teala. Di eno kaînat heqî teserruf ê Homê Teala. Çî ki çin o di eno kaînat mixalifê Homê yo teserrufêkî bibo. Çî ki biwazo, nêwazo çin o îlla bi emr û îradeyê Homê beno. Enê îman bi enê biyarê. Ha. Eno yo nîmetê ki Homa şima rê kerdi, mi şima rê va her ser vana, her wexit vana. Homay Teala wazeno şima biko layîqî nusretî dînî xwu. Şima wazeno şima bikiro layîqî xizmetî dînî xwu. Ena wext ame, ew xizmet ra mere. Ew yardim ra mere. Lakin maalesef wexto yeno sire ay îmanî zayîfî yan eqlî nuqsan o. Yeno xapînayîş, ino lîyaqet, ino xizmet ca beno. He. Lakin mi va ca meverdên. Mi dima bêrên. Çira? Mi şima rê vêrî seadet, selamet akerd, daw akerdiş. Di ino aw raw seadet, selamet di bêrên. Şima resênî seadet û selamet. Ina çax şima resên, eger şima vatişî mi bikirî, vatişî mi dima bêrî. Zaf vatiş estî, ay vatişan mi va ca verdê. Zaf vatiş estî. Vatişî mallan esto, vatişî şêxan esto, vatişî hecîyan esto, vatişî efendîyan esto, beylan, her ke vatiş est. Lakin wullah, yanî, temam ay vatişî pêr şima rê yew karêkî, menfeetêkî nîardo meydan. O şima vînenê çî ki şima rê çinî yo. Ena ay ra banê vatişî mi şima seadet selamet şima rê ano meydan. Şima dîyo elametî. Mi va, mi dima bêrên. Wa eno seadet selamet şima rê temam bibo, sabir bikirên, tehemul bikirên. Bi yew rojêkî nêbeno, mi va ma baweyê şima yê, nîyetî xwu sadiq bikirên. Nîyetî xwu tam bikirên. Vatişan ca verdên, çoy dima meşêrên. Wa eno seadet selamet lez bêro. Mi va ez baweyê şima. Ki şima temam bibî. Aw Nîmetî, saadet û selametî musulmanî şima rê bêro temam bo. Ya enî wellahî raşt o. Vatişî mi raşt o, heta êr tede çin. Inay ra merim gerek Selamê Homê, rehmet û bereketê Homê Teala şima pêrin ser bo. Homê Teala şima bi saadet û selametî dinya axiret ezîz serfîraz bikiro. Her kes rahet ruşo. Sukûnetî xwu muhafize bikiro. Tay mendo tikî wa goşdarî çend vatişan mi. Êro ma gerekî zaf zaf